жизнь или как сон? Да, Иван. Сада 120, vasak 3 ja vasak 6. No, ühesõnaga ringtee ja siis sinna kuradi. Vasak 4. Vasak 4, 110, parem 4. Parem 4, 120, vasak 5. Vasak 5. 40, vasak 4. Vasak 4, 100, vasak 2, tugev kitsaks. Vasak 2, tugev kitsas, 50, vasak 3, ülikitsaks. Vasak 3, ülikitsas ja parem 4. Parem 4, 50, parem 4. Parem 4 ja vasak 4. Vasak 4, 60, parem 4 ja finish. Ei ole veel finis, parem 4. Tubli! Esimene katse on lõpetatud.